Il est une petite église au fond d'un hameau. Des volubilis en bouquet en cachent l'entrée. Il faut, pour la trouver, y faire une trouée. La petite église est posée là en son écrin de nature tel un bijou dont chaque pierre, façonnée par l'homme, polie par le temps, revêt à ce lieu de culte un caractère de sobriété et de pureté, de tout artifice épuré. Sous un rayon de lune, au rayon de soleil, elle prône avec humilité et semble saluer celui qui vient à passer. Son clocher s'élève modestement. Longtemps, il a rythmé la vie de la petite vallée. De l'aube à l'heure du souper, de la naissance à l'heure du décès, du mariage célébré à l'heure de la prière silencieuse, phare du berger qui regroupe les brebis dispersées, point d'attache qui ramène en la demeure les âmes égarées. Au-delà de ces apparences, Cobain attise la curiosité, car chacun peut ressentir ici une mystérieuse puissance. On s'en approche avec le sentiment de renouer avec le sacré. On ouvre la porte en espérant percer un secret. Et en ce lieu, c'est avec nous-mêmes que nous recréons une intimité. Chacun y trouve un endroit paisible, un abri sécure qui soigne le malade et absout l'impur. Cobain fut longtemps lieu de pèlerinage et d'hospitalité, peuplé de pèlerins et de preux chevaliers. Quand tombe la nuit, j'y vais à pas lents, loin de tout bruit, y faire une prière. Sous
Je suis chargée ici d'en écrire l'histoire, et ma plume fait office de mémoire. Chacune de ces pages libérera un conte, un personnage. Mes légendes et personnages contribuent à l'histoire, en éveillant chacun de nous un peu de rêve et d'espoir. Cobain, jadis, fut le théâtre de bien des prières. Chaque pèlerin, agenouillant là sa lassitude, pour y trouver réconfort et gratitude. Leurs prières en chapelet s'élevaient et offraient jusqu'au fin fond de la vallée une étrange musicalité qui soignait de l'âme et du corps les misères. Puis, les silhouettes se redressaient et la lune éclairait sur ces murailles d'étranges hiéroglyphes penchés sur leurs bâtons qui se remettaient à marcher. Imaginez, la lune et son voile d'étoiles délicatement se posent sur Cobain, l'enveloppant d'un halo très fin, tel un tissu d'organdi, comme une parenthèse entre terre et ciel qui cristallise les prières en lueur d'espoir. Parfois, en croissant, elle s'étire comme un sourire, inspirant le poète, l'amoureux, qui vient y suspendre ses rêves. D'autres soirs, lune rousse, lune pleine, lune noire, elle est porteuse de messages pour le labour, la semence, le pressoir. On vient l'interroger, l'observer, et la lune offre sa face dorée comme une promesse d'écus et de pain blanc bien mérité. Et c'est magie que d'entendre quand la lune blanche luit dans les bois. De chaque branche sous la ramée, une voix s'élevait. Théâtre de bien des mystères, combien avons-nous se sont agenouillés là, en espérant trouver la lumière qui vient éclairer la vie de chaque homme en quête de piété. Dans cet écrin de pierre résonne encore le cœur des hommes volontaires et fiers, en écho à l'appel de la quête salutaire.
En ce lieu jadis, un chevalier égaré rencontre l'amoureuse déesse qui l'appelle et lui demande où il allait. De mon bâton, afin que je ne me fourvoie, je vais tâtant mon chemin çà et là. Oh, il était nommé depuis peu chevalier de l'ordre de Malte et ne connaissait le sol qu'il foulait. De terre sainte il revenait. C'est grand pitié qu'il convient d'avouer que je suis l'homme égaré qui ne sait où il va, souveraine déesse. La belle, s'entendant ainsi appeler, en est tout étonnée. Cette rencontre lui confère une beauté nouvelle, car elle n'est en réalité qu'une bergère. Seul l'amour a ce pouvoir de transformation. La beauté est révélée par celui qui nous regarde, et de bergère, elle devient apparition. C'est ainsi à chaque fois que nous sommes couverts d'un regard aimant. Nous nous sentons soudain des attraits charmants. Ainsi le pèlerin le plus pouilleux d'entre eux recevait à Cobain le respect, l'eau, le vin, les soins qui le revêtaient d'habits d'apparat, comme s'il s'agissait d'un roi. Et la belle de rajouter: Il me déplaît qu'à présent que je te vois, l'homme égaré qui ne sait où il va, abandonne là ton ordre, ton blason et ton bâton. Je suis l'amoureuse, la tendre, et de moi tu peux t'éprendre. Je suis ta lumière. Cet exil pour toi est étroit. Viens avec moi, plutôt que de partir en guerre.